ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯔꯆꯀꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2025 ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯥꯡ 1ꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯊꯨꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯟ ꯇꯔꯥꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯍꯥꯎꯔꯣꯝꯕꯝ ꯔꯥꯖꯃꯅꯤꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯆꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯔꯥꯛ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯌꯝ ꯑꯦꯟ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯌꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯖꯈꯔꯦ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥ 5-6ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯦꯁꯤꯞ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯐ꯭ꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯁꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 1ꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯨ ꯗꯤꯕ꯭ꯔꯨꯒꯔ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯞꯄꯔ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒ ꯀꯁꯥꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯂꯥꯀꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯨꯡꯖꯔꯦꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯥꯡ 3ꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯀꯣꯝꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯞꯀꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯒꯨꯝꯕꯗ ꯈꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯣꯂꯤꯠꯅꯤ ꯃꯥ ꯐꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯥꯝ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇ ꯔꯤꯁꯥꯔꯁ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩꯔꯣꯡ ꯃꯔꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯔꯥꯖꯃꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯡ ꯐꯥꯅ ꯀꯧꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯚꯨꯕꯣꯟ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯁꯦꯟꯗꯜ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥꯅꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏ ꯁꯦ ꯇꯥꯟꯄꯨꯔꯥꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯦꯛ ꯇꯔꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯗꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯨꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯆꯗꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯂꯤꯠ ꯑꯉꯣꯝ ꯐꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯗꯕꯤꯗ ꯃꯤꯅꯤꯠ 14-15ꯗꯪ ꯑꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯂꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯚꯨꯕꯣꯟ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯄꯦꯅꯥꯁꯤ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯖꯧꯁꯤꯒ ꯁꯨꯝ ꯄꯦꯅꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯖꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯑꯦ ꯄꯦꯅꯥꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦ ꯌꯥꯆꯪꯉꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯃꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯖꯔꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯅꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔ ꯈꯣꯠꯂꯛ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯧꯅ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯥꯗ ꯈꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ Haya he ho nahal nong iwag manamali lay sim lay roi say kunung iway kunjien bunilawada ninda say 사중 닝터욱 사중 랑마이리 만아빠무 빰포이싱가 싱담라우
Augri nang na kolo yo kenjo nang na paudo yo kenjo nanam sangai gi augri kolo i sai ho jarak lagi nanai na hat mamak ta dai wai lam ne la si ku koli walai ning thong ha ching Koloi mình lên thi ba là tiếc là gul là châu ba hà lại ninh thâu mà hà đi vợ bu na lại khăn đâm na han mà mắc cái khum zarami asi ki ma thang mak tau tarak badi hai ma ima pal thui rak bi ma ima apal thui bi hai na mak ta u ming go bi mai bi ma lai ri bi mai bi ma bu na nai khang na na han ma mak ta khurum zarame ashum ni ri lak pana ima lai miren kuru sida bi ma khong tat bi arai kang da bi ma likol ai hing bana khon ari bau tang khara thak ya hi libi mai bi mabun nanai khang da bana su sago nazar mi ma ngasi koro nong thabi nangi chayen ra thaba nangi la nang drabanomi Koloi numit puning thiba haning thoka banumit asida Haya mozai bungo lam dam tam namak tu lagli bo Oza bu sunanai khang da bana han mamak da unim jai do nanai di sakje sonjarak pa matamda asoi bachama yaurakani aran bachama maksu yaurakani asoi bachama yaurak pa aran bachama yaurak laba matamda su chingu nangak thokpiramu hai pal khoi wa phamda su hanna maktabu pune jai Hapan thâu mana wang bara hai basu koro mana wang bara hai basu koro mana mawang lamde ai bu pok pa pan thâu pai bu ngona mawang lami malem laina makta bulum bara hai basu malem laina makta bulum lamdari ni ha thawum tara nau purapi ha palemima imana maktabu marum lami khambi maina maktabu sabara hai basu khambi maina maktabu saram dare ha leipak tin bagi maina maktabu sarame asi mayam pumnamak sina tupnamak tabu thanam le hairaga penagi kholi khonda nungchi bamak tabu nanai na han mamati amah tangu mak tabu ucharamage riyare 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 riyare
असुम नीलाकमना हाकेगे लीलादी अचौब ननाइन सकप थावगी लोइब नायर उइदौब हाय पल खोई मफमदा ननाई पांगजद्रिब नवान मदिक चानमक्तबु सैदी मंगमज आहौद्रे तांगलौ लैनमक्तबु थेंलक्लब मतम कौरेन सनगोन सन्युम चंगक्प मतम हा तयुम नाइकोल युमजंग मक्तबु तमलक्लब मतम ओइरक्ले तांगलौ लैनमक्तबु थेंलक्लब मतम हा हंगोई कोंदे नुराबिना mayum maigay mong mayum maigay magtabu tirak lava matam nido nacha nanai oiba khudi maksu magi yo mong mayum magtabu changlage khaladana ha mong yumjang tam lava matam nido ha laining thau nunggang maharaba koyum laining thau mahadeva ibungo natik nangai achauba hai ma apal thoibi ima ani maksu thonggi char paurun maktabu thinglaklaba matam asida nacha nanai oiba khudi magnade mana ngamjaba haige hairang tamjaramba leigi leirang leipom ningthiba maktabu tamjarambasu hai pai bungolai ni ing thau hai mai bima ani magna haige hairang amakalambasu hairang samagi maman maktabu handi iramo leigi leirang leipom ningthiba ma tamjarambasu leigi leirang leipom ningthiba chamagi mamal maktabu hanbi iramodo nacha nanai oiriba khudi makti pangjaribo naujaribo nacha nanai khaktani ngasi oza ibungona lamdam tamna maktabu lakle hairaga koloi lamdam ningthiba koloi minglen mafambu ningthiba ha parak museum haina maktabu mayam na saitha anariba wangam tengthaba singna tengthanariba lamden lamdam ningthiba nanaina thabana mawalagadaba lamdam masida ha thablaba manipur manigi leipak manipur dagi lengdi rakliba ha oja ibungo minglen maktabu ningthiba ojagi tauruba chatluba mahai yanba punamak chupina biramo hairadana ojana ningjariba pancha maktabu thungba ngamba maktabu oihan biramo nanai pangjadriba pai masilai romba na Singuani maki makai phamda hanna maktabu kongyang wasang tabagum ha malim laisa laipagdana hanna maktabu puni emjai nanai di matang aswaida wanglen mikuba matang pothajarage yamba anisu ngasidi wanglen mikuba matang pothajaragi ibung lalit na tawbasidi ay buoyna ay gidamakta thawnibiba oina tare nungaijay ngahak akoy ngasigi numidang wairam March ki tang 3 akoy lising ani ing kumda lising ani ga kudmanga gi numidang wairam barak museum and library bon tarapur kasarda leijabasida numidang wairam si ibungo lalit ki konjel nungsiba penagi sayhek si tajabadu da aina matek amtang
ꯑꯩ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯅꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯂꯤꯠꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯖꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯗꯦꯠ ꯋꯥꯏꯁ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ ꯇꯥꯡ 3 ꯃꯥꯔꯁꯀꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2025 ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯂꯤꯠꯀꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯍꯟꯖꯕꯅꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯁꯅꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯆꯔꯤ ꯅꯅꯥꯏꯁꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ